mak khwan ni the, Lu Doctor Adanna Golmei, Advocate General Secretary, Northeast Support Center and Helpline and Founder Director, Pan New Foundation. Magai na ban thu lou ko. Kamei hei Lu Alanna Golmei the. Third khou Lu Doctor Marim Joyce Gonmei. Palou pu o. Co-founder of Fat Hill Biotech. Next khou, Kakhwang Tampou swmei Lu Pema Yolmo, Associate Professor, English Department, Dayal Singh College. I request Lu Pamei Yalmo, Associate Professor, to come and take it. Next khou, Next khou Pou Caleb Mpamei, Senior Pastor, Zeliangrong Christian Fellowship, Delhi. Next khou Pou Maximilian Mpamei, Development Officer, LIC of India. Pou Benjamin kamei ready swlou khwan ni the, palou kham pu zalou. Okay, okay. Kum the next khou aniu tuang banner designer, Nzianmei Mister Huayney Guang kamei rui laalou kham pu. Banner khou, sorry. Banner tuang ta Azuak khatni Akimmei. Kanei khatni palou kham pu. Kumna next khou Huayney Guang kamei ni palou kham pu tho. Aniu tuang program designer Huayney Guang kamei swtuina swloumei ganv rui ta aniu na. Huayney Guang. Huayney Guang rui laalou kan ni sai the catering team. Catering team tuang manager laalou tu. Aniu tuang catering team tuang leader the kamei kha. Kaina ban rui tina. Kaguayna kabaanv khou silou kan e. Daina thuk ku e, tau thu next program ta kai di khou. Short speech malai na chulou cham khou Pastor Caleb kamei rui. I request all the congregation to stay, keep quiet and listen to me. You must be wondering, what kind of pastor is this, right? With a ponytail. My name is called Caleb Mpamei. I'm from Tamenglong. For the speech to be shorter, I'll speak in English, right? Yes. Is that okay? Ata ti ha, Million-mei Pastor twmei tuang title phungc bam tuang the. Sam zaeng khou ni. But I used to tell them, God, until I became a pastor, I used to have a very short hair. I used to be tip-top in my clothing, right? Very gentlemanly. But after I became a pastor, I began to grow long hair. Why? Because God called me to work among people who are young people who are going astray, right? In our societies, those who are drinking, doing all kinds of things, right? And God had called me to mingle with them, right? And to bring this transformative power of the gospel into their lives. So people who are dead drunk, their lives are being turned around by the power of the gospel, the good news, right? And that's what God called me to be. And that's who I am. And that's one of the reasons why God told me to put this long hair, right? To be able to connect with those kind of people. And that's the reason. I want you to just understand that, right? Now, why I'm saying this is because if there is a calling on your life, God will do amazing things through your life. And one of the most important calling that God has for human beings is also this occupation of taking care of people who are sick. And when Jesus walked on the earth, what did he do most? Healing people. Through the power of his touch and his words. Right? And so, if you are not called to be a nurse, what will happen? You will not be happy, right? As some of our speakers have said, nurses, the work of a nurse is really, really heavy, right? And if you're not actually really called by God to be a nurse, you won't survive long here, isn't it? You'll get out of it quickly. And I really appreciate all of you because I truly believe that you heard the calling of God deep inside, inside your heart. And that's the reason why you are able to sacrifice and to come here and to work in these really, really difficult circumstances, bringing healing to the people. Healing, as I say, is one of the most important ministries of our Lord Jesus Christ also. And people have said that we, those who believe in our Lord Jesus Christ, we are his hands and his feet. The hands and feet of Jesus, that's who we are. And so I want for us to really understand who we are in Christ Jesus and the calling and the mission that God has given to us as people who are in the ministry of healing. Now, we all know that 70 to 90% of sickness is due to worry and stress, isn't it? And that is where all of us comes in. I include myself also there. Because when I lay my hands on people and when I speak words of healing, I see immediate transformation in the lives of people. I see immediate healing. And one of the old men in a village called Pongringlong in near Tupul, right? One of you is from there. I prayed for his knees. He's been having this knee pain for so long, and it's been such a difficult ordeal for him to continue to work. And he came to be prayed for. And I prayed for him. I declared healing over his knees. And then he went away. Then the next morning he came up back again and said, "Oh," the expression he used is, "Phagi kum dan hi sao," twna sa e. Ni, it's like a joke. My knees is completely healed. There's no pain at all. He couldn't believe, right, that it can be that immediate. But that is what God has asked all of those who believe in Him to go out and to do. Jesus said, "Go, I've given you authority. Go out, cast out demons, raise the dead, heal the sick." That is the mission that our Lord Jesus gave to every one of us, believers in Him, right? And you nurses, you are at the forefront of this ministry. And so, I want to encourage you to continue to move in full, deep into the calling that God has given to each one of you. Nurse, right? And when we feel the touch of their hands on our bodies, there is such a tremendous transformation that takes place. There is such a level of comfort that we cannot know, because your hands are the hands of Jesus. That's what I want you to get today. When you lay your hands on the sick person, and when you speak words of comfort, words of healing, there is no knowing what is taking place on the inside. There is comfort, there is peace, there is healing that takes place when you stretch forth your hand and when you speak kind, comforting, healing words. And that is the ministry that God has given to you. And when you see the transformation that takes place in their faces and in their physical body, when you see that healing that is taking place as you minister to these sick people, you will know the joy, right? You have experienced the joy and the satisfaction that comes from knowing the result of what you all are doing. And that's how we are meant to live. To live a life of purpose, to live a life of fulfillment. And that is the calling of our God. And our God is a good God. Our God, the will of God is that we get healed and that we live in divine health. And this is one of the most important ministry of our Lord Jesus Christ. And you all are involved in that. I want you to know that, and I want you to continue to believe and to think of your profession as a partnership with our Lord Jesus. And that is what I wanted to encourage all of you. I want to thank all of you for the ministry that you are doing alongside, in partnership with our Lord Jesus Christ. May God bless you richly. Thank you. Pastor Kalai, nang ta mpeyna thuanc ku the, gay kanmei sabiu ramhmei lat ta, aniu kaguayna khang ta, saloumei khang ta, swloumei guayna khang ni Ravguangc rui sikamloumei sw kan diu tho. Atau thu next program ta kai da di kho, nurses hei, nurses nunc nei ni multi talented nunc de. Siamruai swmei hei rap mak nga, lam ni lam thay de, lu ni san thay de, mei guayna chulou kan the, lu suan chuina salou kan e. Ntau thu lam lat puni the. Khayo Choreography Dance by Lu Indrani Riakmei and team. Tau hei choreography dancer guayna khang ta kaganv tiilou the, guangna laalou tho. Hei hei luailou e sa e thei, short speech from Rongmei nurses, kadai swna Lu Kuliang Pamei, Senior Nursing Officer, Chacha Nehru Bal Chikitsalaya, kamei ruina, aniu tuang senior kamei ruina short speech salou puni e. Hei tang e sa e thei Lu Thailuna Dakmei, Nursing Officer, ILBS Hospital, kanei karin ni chamdalou padiu khang zaenghuay e. Tau hei Khayo tuang choreography team ta ruina gangna laalou padiu tho. Abuan guay kacham tuk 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 na, kateng lana, buaimei rin tu le zau kai bang khou dance floor khou hei kum o. Khai o, high school na guay le kai le kai bu khou kum na kai lana, sa swan le na mei guay na, kin ti nai lung khou. Mei guay karik paru de, ram guay na patlou twna, ram khat sini sw mak khou pop, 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 kading malou mak popping mei guay. Na khou mei mei how e, na ya music ram na, pari phung mei na ni zai, si mei ni mei la na ka, bin cham khou guang mei o. Khai o, hecha buan guay kacham tuk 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 na, kateng lana, buaimei rin tu le zau kai bang khou dance floor khou hei kum o. Khai o, high school na guay le kai le kai bu khou kum na kai lana, sa swan le na mei guay na, kin ti nai lung khou. Lungrian da lungthiammei ruai, nang ding thau ma mak kamei, nang ta tinei la ni mak kik kik kik, maka Satan na kamei tei. Zau ai mui tuang dance, kum lana ding thau o, nang rui ngam puni twna lung tei, kamei tei, nang na kam ngam puni. Khai o, hecha buan guay kacham tuk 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 na, kateng lana, buaimei rin tu le zau kai bang khou dance floor khou hei kum o. Khai o, high school na guay le kai le kai bu khou kum na kai lana, sa swan le na mei guay na, kin ti nai lung khou. Nurses guay ni compromise na na. Duty ryanrana guang ni zip bam kan di na sa bam ni tu ni na. Asian sw the, api ba the, api sw the. Tabui ta khat sin sa mak ge na. Duty, night duty tan na ki, evening duty, morning duty tan na ki ni. Katikna, ta kaganv naimei tu kaganv e, choreography ta practice sw tuang ni na. Only 2 days, kum design khou na, kumna ni sa bam e, nurses are heart of the hospital. Nurses is the heart of the hospital. Doctors are the head, nurses are the neck. If there is no neck, no head. Kumtina, anu thu guang riang sw zaeng khou ai kathai kahu kapi pat kari gut. Hu zau dat, thai zau dat, nama dance lou kam tuang the. Magaina ta daina thuanc ku e, zaulouna ban hiuloumei pang khang kani thuanc ku the. Atau tu, next ta kai dat di khou. Short speech from a Rongmei nurses, Pou, Chakhwang Champou swmei, Lu Kuliang Pamei, Senior Nursing Officer, Chacha Nehru Bal Chikitsalaya. Kaganv lou pu. Next khou Lu Thailuna Dekmei, Nursing Officer, ILBS Hospital, kamei rui na ni chamdalou pu tho. guayna ta gaymei tingzin. Ai sei pari rau chamda ni chamda ni program lau e ti ai chamda namei tuang mai ge. Rey liangmei khou ai mi guayna ta respected guest of honour, aduada formality tei ai sa di the. Sa bammei zaeng khou, ma short khou kumna, kumna kai kai di kumna kum salou bam the. Number one khou ai hei, sapui thei aniu bang khou senior most bam puni nuh the. Tiki thu ai hei atuang senior most tuang role tei lou thay mak nang the. First get together khou ni, ai hei amuang heina, aniu hei, aniu mei khang kumna taanv sw khou, hei kum khou, hei tu khou twna ai sa gaylou the ti. Ai hei, hei pu tuang scene khou taw ai khat sini appear sw mak ni the twmei. Ai mi guayna khou apology sw ni tuang the. Guanglou pu tho. Ai rui na seniors akhat swmei zaeng rui, hu khou bammei na lead sw bam nimei phaan tei, ai hei tuang tei swlou mak ni the twna ai mi guayna hu khou atuang maram tei acknowledge swna kumna, rey liangmei khou salou nimei tuang the. Kumna topic swna salou, hilou mak ge kummei zaeng rui kumna ai rui ning khou kumna salou tuang the. Aniu hei nurse the twna kumna sa the, sa kan tei kumna tei pastor rui ni sa e. Aniu tuang nurse tuang taanv hei professional akhat swna, Ravguangc rui na kamei lungcloumei ganv khou tigay tiguangloumei tuang taanv taanloumei tei kumna hei tuang taanv ta aniu ni nsukna taanv bammei tuang the twmei ta aniu mei guayna rui thay bammei tuang the. Kumna ningthui rui na ni sa kan the, aniu hei thay makmei bam khou, lat thay mak tw ni, kabam thay mak tw ni, guangmei ganv khou aniu lwn how khou na sini neilou chang the. Neihlouna bam khou tei, lwn samei rui, lan samei rui, nang hei kummei dai, nang aniu tuang zati dai twna guang salou ra khou tei, charynna meic lung khou zu zu ding e twmei. Ai atuang own experience khou rui lou tawmei tei, patient na ni lou taw bam kan e twna meic khang kumna kakhatlou the. Kummei zaeng khou rui aniu hei nurse twmei hei, nurse thu sapui thei, nurse hei every living being khou inborn nature de, nurse twmei hei. Maansei na ra mak ge, khouringh sini, kanac ta, kamei nzianmei ta, kaniw bam samei ta akhat kata nurse sw de. Maansei ta sorry. Maansei akhat swna lung patmei hei, thau reyna khou rui lung pat khou rui thauna, akhat kata siamruai sw karina nurse swna bam e. Tiki aniu rui na nurse swna, aniu hei nursing profession twna, Florence Nightingale rui na aniu tuang profession hei establish swloumei tang rui na, nurse twmei tuang profession hei noble swmei tuang profession the twna, aniu hei kumna nurse swna, nurse sw ni the twna nang lung khou alung khou ding palana, aniu hei aniu pumc kat palana, ngau sw nuhmei ta ryanra ryanriumei ta, ai siamruai sw ni the twna aniu hei kumna kat pana taanc bam ngaimei tuang the, taanc ni taanc suina taanc bam chang ni the. Tau hei performance report khou tei how la ki, taanc sui hak nga taanclou ding the, kaniw ni, nau guazauh na tini pian kan ni the twna meic khang kumna laalou the. Kumna guang ta nimei ganv khou ni hei khang suan taanc suina taanclou kho twna ai kumna kariatlou ta kaluai ni the. Ai hei sin khou rau e. Tiki thu ai atuang problem ni ai salou ni e twmei thu, ai rui na taanc bammei hospital hei pediatric hospital the. Pediatric hospital rei tiki specialist mei twna lainam thukmei a khat sini treatment treat sw mak khe. Nchumhma, fever naimei the, pneumonia kummei, ma thuk makmei laina kiu thu treat swna bam e tiki, laina thukmei twmei hei aniu bam khou zauh khang specialist mei hei khat sini mei ding the twna ai kumna salou ni the. Heikum bam sini baih baihmei khou, hei khou tei ta ti thei guay pung e, heikum pung e twmei atuang input, ai senior akhat sw lana atuang input hei nai hak bam nimei thau ding the tiki, ai khat sini heikumhmei tuang tei swlou mak nga, atuang junior nunc rui rana tau taanc kai kamei guay hei junior nunc rui kumna, taanc suina kumna talou bam mak ta kumna thuanc kumei ni kumna apia thaeng rui kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu hei, aniu tuang thau, aniu tuang taanv hei, Talop khang a kakhatna aniu ta nuh mak khe. Sa kamei tu kumna noble profession twmei hei aniu nursing a dei. Baihmei profession ta noble profession twna sa mak ge. Tabui zaeng khou noble profession sa tu cho tw e thei, aniu hei ryanra ryanriumei ta, maansei ryanramei hei tabui ganv khou cho, syan dui maengmei ganv khou ram mak ge. Latrik thay makmei ganv khou ram mak ge. Lungcsimei ganv khou ram mak ge. Maansei swmei ryanra liangmei ganv khou tabui khou cho tw ta, meic pum simei ganv khou ryanra liangmei ganv the. Nganglou bam maengmei ganv kiu tabui cho maansei khou hei meic pum ryanra khou meic khou lailoan thukmei tawloumei ganv khou ryanramei tuang the twmei aniu mei guayna ra thayna bammei tuang the. Heikummei zaeng khou ryanrana maansei guangmei ganv khou aniu hei, aniu taanv rui khatni aniu tuang latsa swan ni nian ma nzianmei le kazauhna kumna guangmei ta tei kumna aniu riu khou khatni neihlouna kaniw ta tei siamruai sw suina dedication nai lana nzianmei le kazauhna aniu thau hei taanc sina taanc khou twna kumna sa kaluai nimei tuang the. Sa bam khou tei thu gayna ni sa bam nuh de. Tiki prepare ni sw mak ge. Heikummei thay lana kaganv ni charit twmei thay lana kumna, ai kumna duina kha kumna saloumei rui luai kani de. Kumna guang datmei ganv khou thu, ai ni kumna nuhmei kam, kumna involve sw khang ka, ai ni kakhan puni the. Tiki atuang weakness azuh hei akhou atuang swna sa pui the. Atuang duty hei everyday, Monday to Saturday, 9 to 4 duty di the. Sunday na khou ai hei suti the. Heikummei lungc khou ai hei extra atuang ganv hei rey pat ta khang kungsimei ni azuh naimei zaeng khou rui ai kumna hei tuang khatni nangniw rui tanna ryanrana lakna tabui bui sw bam kaphiak kazatna sw bam the ki hei khou ta ai khat sini atuang input mei nga involve sw mak nga bam hei tinmei akhou ni azuh naimei tei kumna kau dak nimei tuang the. Kum sini arana tinmei ram mak ge, nangniw ni meic guayna tinmei sin de. Kum sini nangniw rui na, nangniw tuang ganv, nangniw tuang pum kat pat lana taanc bammei guay khou ta tei sarinna thuanc ku ding the twna kumna ai sala nimei tuang the. Kumna guang datmei ganv khatni ta kanmei ganv kha aniu rui na taanc suina taloumei khang sung gay hianna taanc buna taanc khou twna kumna mei guayna khou kumna katiumei le kazauh kumna salou da nimei tuang the. Kumna khou rui saloumei nganv kan the. Ning kha rui kumna gayna ni kumna rou ta bam khou thuanc ku the. Thuanc ku the, pi ticket gaymei latsa, aniu guay rui na laalou khou latsa saloumei khang ta. Kumna tau thu kanheimei khou lu, thei lu na de mei nursing officer ILDS hospital khou rui na lat ting chamlou da khou. Kumna mei mathangc khou drama nai e, mei nunc guay ta ready swlou da khang thalou. Lat ni chamda chui kha chamda lou mak ge kumna, reymei khou swna, aniu ta damclou Ravguangc ta thuanc ku e. Gang bam gaymei, arup rian swmei, special invitees, guest of honour, nangniw guay gangloumei pa rui na heipui tuang function hei tat kei luna, tat kei lun tuang e, meic guaymei ta hei riangmei khou thuanc ku e. Nangniw guay guangloumei ta heipui tuang function hei tat kei lu ni tuang ram mak ge, kalun ti lui rau na. Aniu guay ta sa khwang swna thanglou bammei ta nganv makna thuanc ku the. Kumna aniu guay tuang nursing profession swna bam bammei ne, kharei kasek highlight swna salou ni e samei thu, aniu guay tuang mission khatni vision hei tabui cho Ruangmei tuang nurse, Delhi khatni NCR khou bammei guay tuang, aniu tuang mission le vision tei kasek salou o twna, aniu guay tuang ruprian guay rui na ni sa bam e kumna sa thay mak sini aniu guay tuang sw pat nina, taanc pat nina, taanc pat tang ngam mak sini na, huatnana bammei tei meic guay namei rui na katina sini anu chamlou khou twna salou ni tuang e. Kadai swna initial stage khou thu aniu guay hei kaina thu ryanrana kumna huatna gang e, ruprian swmei guay, meic khang suang senior swmei guay khatni junior rui na heipui tuang phuam hei theikum tei 2023 khou tei aniu guay hei how thau lou tuang e. Kadai swna kaikhun nek thu rui, aram nek thu rui, lungcsi ryanrana sunu nangnian kaimei ganv khou, aram nek thu zauhmei ganv khou Manipur khou swna kadai swna specialist tei gei thuay makna, leina tei zauc gay ngam makna bammei kum hei mpeyna seilou ban hei thingna e ni, ataw ban hei heikum bammei ganv khou, Delhi khou, kandih daihmei bam khou gut zauc e tei thu gay pung e twna kakhanna bammei azuh ni nai e. Peisa sandui naimei na ruina gut zauc mak ge khou hei ryanra bammei nunc hei kai sam zuan ngamna sini gutna zauc bammei ni mpeyna nai di the ringc nimei zaeng ruina ni. Heikumhmei guay khang tei individually aniu guay hei kadai swna thu hospital bam bammei twn tei contact swna thow khou thow khou rui cho thay mak ge aniu guay ke, tiki aniu guay tuang number hei ni contact swna gangna, nang zam hospital khou tei heikumhmei tuang case nai e, akai hei karuina ryanrana kumna bam e, khalou nuh puni cho twna contact sw gang hei kasing kading thay damna thu thingna gang the. Khou Delhi khou bam hei 2007 khou ta ruina ai king gutna bam e ni. Kum e tiki heipui tuang 2007 khou ta ruina asei khou tana bammei kan khou hei kage naina sa gangmei hei kasing kading thaymei na kum gang e, aniu guay ruina talou e twna ni sa bam patuang na mak ge tiki thu mei hei kaniw guay tuang needs tei gay gangmei zaeng ruina kadai swna akai Ruangmei nunc khang Ruangmei tuang nurse swna bam bammei nunc hei akumh e sa e thei, peisa sandui khou kha ngam mak sini thu aniu guay hei arammei tuang zat ti khang akumh e tei talou nuh puni cho twna aniu guay hei timthaulou tuang e. Kumna mei hei naumei nunc kai hei ryanrana gutmei ganv khou thowkai khou twn tei zauc e tei, tukumhmei leina ruina tukumhmei tuang hospital khou tei zauc ni cho, tabui hospital khou zauc ni cho, heikumna tukumhmei tuang specialist khou ta tat ni tuang cho samei tei aniu guay tei direction tei tina katitna khang sinina kabam kazi thaymei na kaikhunhmei karuina gut bammei nunc tei kha galou nuh puni cho twna ni form sw pat tuang e. Kadai swna hei aniu guay tuang president api neihla Regina hei kaniw guay hei kabangbi khou tei thu kumna aniu nunc hei individually maansei nunc ta thu kasing thaymei na thu kha gang bam the tiki maansei khatna ruina mei hospital khat khou tei ruina tabui sa khou tu ganv khatna khou tei burden tei daic lang bammei khang suang thu hospital hei zumei na private ni thaymei, government ni thaymei tan bammei guay aniu nunc hei phuam khat swna sw pat e tei thu ganv khat tuang burden hei share swna kage naimei twn tei kage naimei bam refer swna meic guay nimei ruina kha ga khou twna aniu guay hei kumna timthauna WhatsApp group tei create sw thau the, Regina ruina create sw thau the. Kumna meic guay khou tei aniu guay tuang junior mei kasei ruina tiana kalungning daina gay ding e, khalou khou sacrifice sw khou aniu guay taanv tin kamei lungc khou aniu guay tuang duty khou ruina kaikhunc naimei kin family ni gay thu nai the ni, gay thu junior nunc ni nai e tiki thu ryanra kamei ganv khou duty ganv tei ruina ryanrana taanc gangna kaikhunc gangna ni kaikhunc cham problem, kaikhunc cham burden ni nai e tiki hei guay tei ganvlouna sacrifice samei khou meic guaynamei sw nuhlou nimei khang ruina kat patna swlou khou twna aniu guay hei timthaulou tuang e. Kumna financially aniu nunc hei thu help thu sw ngam mak ge tiki sw nuhlou nimei ganv khou kaikhunc ne ruina ryanra ryanruna gut bammei nunc khang direction tei OPD ticket kummei kak khang ni, example AIIMS khou kummei hei thow kummei thay makmei ruina thu asei hei emergency khou phungc gangna bam sina theina hounamei makna contact tei makna bammei tei thu zauc taw ngammei tuang ram mak ge. Queue tei bu nei bu thumh bu deih pu tingkum khat khang kak patlou bam e, zauc taw ngam mana kage naina thu zauc khang sw bam e tiki maansei tei theina hounamei makna gang e tei thu zauc taw ngam mana zauc taw makmei kak rui thei rey sina the ni. Heikumhmei tei mpeyna how rui zaeng ruina arammei zat ti khang aniu nunc ni kairuang thu bamna aniu nunc hei taanv phang ngam mak khe, kadaw kadat cha mana meic kai luangc khou meic kandih khang ta rui meic rammei khang twna talou ni e tiki aniu guay hei taanv phang ngam makmei zaeng ruina meic rammei kandih khou ta zuang ta zuihmei kandih khou tang taanc bammei hei ni kage naina kairuang ne thu ruina gangmei nunc khang talou nuh de twna ni aniu nunc ni lungning khou laa towna meic guaynamei ruina changkuamlouna asei hei WhatsApp group khou form sw bammei hei maansei 180 azuh cho twna tang the. Kumna meic guaynamei hei ruprian swmei guay tei kian kadai swna active swna bammei kalang khat nai e, kasek ruina katitna rey reyna bammei ni nai e. Kumna nangniw guay tei kian request swmei khat the, active swna kumna meic guaynamei aniu nunc tuang sacrifice hei sana khang ma ni tuang ram mak ge. Nang ai ruina gay taanv taanc bammei hei kandih khou suaihiam tina maansei khat ruina award daihmei tii bam mak sini thu tingkauh thu bammei pu ruina thu how bam tuang de. Aniu kakamna gay taanv taanc bammei hei maansei ruina thuanc kuna aniu hu khou puat daihmei phungc gang bam mak sini tingkauh ku nimei ganv khou khang tei kakhan towna meic guaynamei taanc cham khou twna karian ni tuang e. OPD ticket kak khang, hospital khou, tabui tabui bam khou, group khou bam hei, mostly ni, every hospital khou, private kan the, government kan the, aniu Ruangmei nurse hei bam makmei bam mak the. Mpeyna bam gay the. Contact sw gangmei ganv khou, aniu guay tuang secretary through khou rui ni, president through khou rui ni, namei tei executive member nunc khou rui ni, junior aseina fresher gangmei cham through khou rui ni thaymei gangmei guay hei, meic guayna mei changkuamlouna taanc chamlou kho twmei ni kumna kariaklou ni tuang the. OPD ticket kaplouna namei sai thei, guidance tiilouna, thowkai twn zauclou khang cho twna thaymei na kailuang ne kari gutmei nunc rei ram thaymei na bammei azu nunc khang ta aniu guay kha galou khang twna, sacrifice swlou kho twna aniu hei tingpatna bam tuang e twmei hei, meic guayna mei khou tithaylou nina kadai swna hei tei ni aniu guay tuang mission khatni vision gang dat kumna future khou ni gay taanv taanna kumna, phungc bammei guay taw, api neihla, Regina kanei ruina, president secretary twna phungc bam the, Indrani finance khou swna phungc bam e. Finance tw bammei hei aniu guay tuang, kage nai hakna finance khang hei, mpeyna paisa sindui naina thu sw bam tarou mak ge tiki, heikumna tingkum khat khat khou aniu guay hei kariu kho twna salou e. Kazaeng thu, kasek kasek hei kumna motivate ti sw kaluai dana, meic guayna mei ta lungning khou tei tina, ti kaluanlou dat kho twna ni tingkum pum hei dinglou e kummei tiki, gang datmei ganv khat aniu guay tuang, meic guayna mei tuang chwnmei meeting swna ni sw dat di kho kumna, junior nunc khang ni, salou nimei khat ruina, aniu guay hei, ganv khat khang taanv khang na twna, ning bam tarou mak ge, nangniw guay fresher nunc gang bammei theikum tei ni ai ni kumna salou kan e. Fresher nunc gang bammei nunc khang ni, senior nunc na bammei ruina guidance tina government hospital na mei tei private khou nangniw khang kage naimei bam khou tei taanv ti khang khang meic guayna mei rui changguang khang twna aniu guay senior swmaimei nunc ruina ni kumna ding bam e ni. Kumna group khou tei tha thau o, thowkai twn khou, thow ta placement tiilou e ta nuh puni cho samei tei ni. Initial stage khou nangniw guay ryanrana taanc puni de, junior khou guay kadilou nimei khat thu. Taanc se zangmei ganv khou experience naimei ganv khou nangniw hands on swna nungaina taanc puni de, ryanrana ni thau rey khou thu charynmei ram ryanra. Nursing khou gutloumei hei ryanramei twna samei mak ge. Ni, meic guayna mei ryanramei sin de. Profession azu baih baihmei khou ni ryanramei sin de tiki, aniu nunc tuang profession hei takumna ryanra chui bam tuang cho samei tei thu, life and death aniu nunc hei deal swmei zaeng, mansei khat panty ta nang baih kalouna sinna bam ti khou ruina phagi tana na aniu nunc tana, aniu nunc ruina ramh khat suailoumei na nang zam negligence khou ruina, katina nang suailou khou ruina mansei panty tat ni pat puni e. Mei heikumhmei tuang taanv e aniu nunc taanv bammei e. Meic guayna ruina thay bam tuang ni the sa bam dat mak sini tiki thu, mei ta aniu nunc lungning khou lou han dana, swnu nau nianna kailuang hei thu, Assam, Manipur, Nagaland thaymei ni, akai mansei nunc Ruangmei nunc kadai swna gangmei guay ta aniu nunc hei kha galou kho twna ding bammei ta meic guayna mei active swna, ding kaluai dat dat datna, aniu guay tuang gay taanv tei continue sw kho twna kalian ni tuang the. Kumna khra tu pi ruina pi kuliang rei sa rou kummei kumna, nang ruina active swmei twna sa bam sini thu nang tuang, aniu tuang phuam khou nang senior akhat swna phungc bam hei nangniw nang zam presence tei ni mpeyna aniu khang kage naina aniu guayna thuanc kuna lungc bam tei nang active swmei na nang, sana nang lung khou guilty feeling nai bammei tei nai bam nuh mak ge. Nang tuang active swmei twmei zam khou tei na namei nang zam ruina namei tu nang tuang presence aniu guay khang guidance tii bammei ta aniu guay thuanc ku hakna, aniu guay appreciate sw hakna lungc bam de kumna, nangniw guay senior swmaimei guay ta ni meic guayna mei ruina thuanc ku hak bam e. Example na swmei ganv khou aniu guay tuang, Ruangmei patient khou nai gayna thu gang thu gangmei za di ti de. Kasing swna thu pa ngam dat makmei za di the. Gang langmei ganv khou hei doctor nunc sini ding thu, tabui sa khou tu example swna akai tuang sister in law samei ta the, achun le, kaniw bam khou kiana, gang gay lang rap khou tei doctor pu hei ni kanhe bammei za di thina ni. Aniu akai na dei, achai bung dei, achai pi dei, aning dei na phungc lang rap khou hei priority tei tii mana nuh mak rap ni staff ruina sw bam rap khou thu. Sa the tu hei, sister achun, nang sei dau hei boarding pun thina zau. Hei kummei phau na sa de de. Hei kum se aniu guay hei, hei kummei ta na thu bear sw ngamna sw bam e ni. Aniu guay tuang zat ti thu rui, nauna bam bammei guay kha, kadai swna kumna sacrifice swna tana bam e, mei guay na mei khou ken tithay bam ni tuang the. Paisa sindui khou swna the aniu guay hei, ryanrana ken tan bam e kum zaeng rui na, kha ga ngam mak ge. Siangna sa tuang ni the aniu guay tuang kuang khou paisa sindui sw mak ge. Financial khou thu help sw ngam mak ge, physically ni aniu guay ngammei khou kumna kha ga khang na ding bam e. Api neihla rui na president phungc kiu rap rapna phungclouna kamei rui na, guidance gayna tiilouna ni swmei zaeng rui na aniu guay lungning ni buk bukna bam e kumna, api neihla kakhang kadaeng, kathei lay mazuan nimei samei ta the, senior sister swmei nunc hei api Kuniang, api Teresa kaniw guay rui na ken, gayna kaniw rui changkuamna, tabui sa khou tu psychological support namei ta spiritually kaniw tuang ravsuai paan rui na ni, aniu guay hei mei phuam hei taw khou asei mei de rau gang bammei ni, kun tu hei khang suang hianna gang khou kumna kaniw guay tuang lungning khou tei tina tabui tidailou khou aniu guay, ramh thay makmei junior nunc rui na ken kaniw guay ta changkuamloumei ganv khou kaniw guay rui na ken lungning tei dai ranna ni, kaniw guay rui na phungchuina phungclou tu khang asei phauhmei khou kaniw rui na phungcloumei zaeng rui na aniu nunc hei heikumna phuam khat swna ni pat bammei tuang e kumna, continue sw khou, akhat dat rui na ni, aniu guay pang khou hei Christianmei na nam mak ge bam bammei hei ni, kasek rui na, tingkauh Ravguangc ta kalummei nai e, kasek rui na baihbaihmei rav ta kalum bammei ni nai e tiki thu, Ravguangc hei akhatna de, nang ai rui na lwm bammei, tingkauh khou bammeipu ta nang sa e ta thu meic guaynamei pingna twmei cho ni, kumna, meic guaynamei, ai rui na Jisu ta lwm bam ta thu Jisu khou lwmmei thay nai, Jisu zanc panna ai hei, hei khou hei khou dingna sa bam ni nuh e, maansei, nangniw guay tuang, baihmei tuang, phuam khou bammei, baihmei tuang ravchap khou bammei nunc hei, lungning tangkhinlou riu samei thu, aniu guay kalum bammei hei, kakaipouc khatna ta de kalum bammei ni, tingkauh Ravguangc twna ni kasek sa bam e, tingkauh rav lagang twna sa bammei ni kasek nai ni, kana meic zap meic zap ram kau tei tungan tunganna ni nai bam e kumna, aniu guay tuang phuam khou, majority swna thu Christianmei nai bammei zaeng rui na, pastor nunc rui kalumloumei kummei namei ta aniu guay tuang lat sa ni swan khou, Jisu ta ni pan gay nhaina ni bam nuh the. Hei mei khang ta ni, meic guaynamei rui changkuamlou khou twna kaliaklou ni tuang e sam thu, misunderstanding mak khang ni. Mei zaeng khou tei rui na nangniw lungning tangkhinna, Christianmei rana zam e hei khou twmei tei ke ninglou riu. Meic guaynamei aniu Ruangmei tuang nurse nunc hei gay taanv tai khou twna ting patna aniu nunc hei tai mak tuang de de. Kumna, khat dat rui na last year tei ken salou kan e kumna sei kum ke hanna na kasek, highlight swlou da khou, thow kummei abroad tat nina bammei, young energetic swmei nurse nunc ni, freshers nunc, tabui sa khou tu, tabui sa khou chu, paisa khang na nam mana, knowledge khang kian, kumna ganv ki, nangniw guay tuang, tabui sa thu, zaupamei swna swnina bammei kasek nunc ken kidau nai ni, hei nunc di ken senior swmeimei nunc khou approach sw o, meic zakmei tuang nailou riu, nangniw guay khang twna guidance tiilou nina bammei ni meic kidau bammei khou hei ni, phuam khou aniu guay tuang group khou ta mpeyna tithau o, tabui sa khou tu, than khang meic zak riu, lungning thiam riu ni, tai khang ngam mana bammei guay ne, private khou ni, thowai thowai khou so phang nu nuhmei tuang khou, meic guaynamei changkuam tuanglou ni e mei ta, ganv khatna rui na taanc bai ngam tuang ram ke, nangniw guay ta khalou nimei mpeyna nai e, senior nunc khou approach sw o ni, freshers nunc ke, asei kum gangmei nunc ta, nangniw guay ta, nangniw guay tuang aim dai hakna gang bammei sin the, kummei zaeng rui na, gayna, senior nunc khou thow kummei khou ni kumna approach sw gang group khou ni kum tha gang nu the. Kumna meic guaynamei active swna, asei kum ne, kun ne, gang datmei ganv khou ne, aniu guay tuang phuam hei kungdaina, api nunc rui na kungdaina kungloumei ganv khou, nangniw guay, junior nunc, gang datmei ganv khou kung nimei nunc ken phungc suina phungc dat khang, single sw bammei nunc nai, family makmei nunc nei ni, ataw tang gang datmei ganv khou nangniw guay hei active swna phungc khang, aniu phuam hei phungcdailou khang, tabui tabui ganv gangmei ganv khou nangniw rui active part swna sw khang samei lungning daina ken ding patlou gay o samei tu, family khou bammei nunc hei, na thiammei naimei nai e, kaikhunc khou katuak katinmei ganv ta gayna ni nai e ni, kummei zaeng rui na kaganv gay thu tii pat ngam makmei ni azuh nai e, kummei zaeng rui na nangniw single sw bammei nunc hei ryanramei sini active part swna ni swlou pu o twmei ni request sw bam tuang e. Kumna meic guaynamei khang sa tang ngam mak bam khwan sina, khra daw aniu guay tuang hu khou sa kai kamei nunc tei slide show swna salou kamei nunc kummei patient nunc sa bammei guay ta ni aniu guay hei meic kathuicna khou rui thu mei tei slide show tei thu tii bam ti makna tei example swna hei guay sw kai kamei guay tei howlouna meic lungning khou pian hakna aniu guay hei nang khang thowkumhmei rui na gay the twna personally gangna salou mak thuanc ku thay makmei azuh nai bam se, mei khang ta kakhatlou makna aniu nunc hei gay taanv hei continue swna taanc khou twmei ta salou ni pi tuang the. Meic lungning khou akhat swmei experience swmei samei hei kaganv gayna taanc ngam zaeng rui na, sina sina aniu ai ni this year hei 20 years experience tangmei the ni, how taanc bam ni nursing profession khou swna. Heikumhmei zaeng rui na meic guaynamei kadai swna junior swmei nunc hei initial stage khou thu peyna ryanra tuang de kumna nangniw taanc saeng khit khit gangmei ganv khou nungaina taanc puni de, hei ni training sw bammei ganv khou lungning thiamna samei ta the, training sw ni mak khe ta han ta ka the twna kapna bammei tuang de ai ni meic ganv tei atuang uzapui khat rui sa kai lai khat nai. Nang asei nang mikdui kaina nang lungning thiam hakna nang nursing swzi e twna nang thay mana gulou khang de twna kap bammei hei nang staff swna tatmei ganv khou nang lungning khou adih kam neihlamei nang khang puni cho, nang mei taanv taloumei hei akhang Ravguangc rui tiiloumei taanv gaymei khat e twna nang lungning khou nang lana thuanc kuna lungc kadi di de twna saloumei khat ta mi makmei khat nai e. Heikumna Christianmei na khat swmei zaeng rui na duty tat pat makmei ganv khou hei Jisu ta kalumna ni asei taanv suaimei taanv mak khang, atuang nawmei nunc khang taanv suailou mak khang, ai atuang taanv taanv suailoumei pung rui na maansei khat panty ma nuh mak ge twmei ta kalumna suaimei taanv taanv mak khang, abaanv khou kahi towmei patient guay ta healing tiilou o sei hei twna neina kumna kalumna lui mak sini kum tat patmei ganv khou hei sei phou khou suai zatmei tuang ni how mak ge ni. Kumna kadai swna akai ram the tu rui na gangmei nunc hei ryanra hakna communication problem naina bammei gay thu nai the ni, hei nunc khou tei zene khatna sini nang nang a bam sini nang tuang minute panguhna sini tapatna visit swna kalumloumei ganv khou kaniw mikdui gay tuang de ni, kaniw khou laa towmei samei tei charynmei tuang laa tow na tow tu de mei tei meic kumhmei zaeng rui na Christianmei bam ni nuh e, Christianmei hamh mak bam ni nuh e, aniu guay tuang gay taanv taanc ni e sa tei thu nang tabui tabui ravchap bam sina ravchap twmei guay hei nang meic daw ta ro suai o twna dinc bam tuang e, maansei khat khang kha ga o gay taanv taanc o twna sa bammei tuang ravchap sin de ni. Kumhmei zaeng rui na aniu tuang lungning sing khou gay taanv taancna swnu nau nian na kage naina nang bammei nunc guay ta seva sw suina aniu nunc ta swlou kho twmei ta meic guay mei kaliatlou ni tuang the. Kumna dang bammei guay, meic sengmei daihmei guay kazanc swna thu meic guay namei ta sa tang ngam mak khe, thuanc kumei tuang the. Aniu guay tuang phuang khou nangniw ta kawloumei ganv khou neihla neihlana dawlouna nangniw guay tuang chin chin kamei ganv ta ni ganlouna aniu guay na rui na daw aniu rui na thu aniu guay tuang secretary na ni sa puni de, alungning khou neihla langna nangniw guay ta ni phuam na kum sa bam tuang e. Dang datmei ganv khou ne ni aniu guay khang keng kalumlou o, aniu guay tuang phuam hei hei khang suang ni dai ranna mei phuam sw khang khatni gang dat dat nimei ganv khou kumna aniu guay tuang retirement gang zai puni sampuang ngam the, kai ngam the mak de. Junior nunc nai nangniw guay phungc dat nimei ganv gang puni, aniu thu asai na retirement ta kani tuang ni the kum zaeng rui gay thu junior nunc khang tei twmei cho motivation swna ken sa bam tuang e. Gay thu nangniw phungc nin na ni tuang the, tingsaeng hak mak khe aniu guay tuang ganv hei samei meic guay namei changkuamna kumna kaikhunc khatna swna group khou bamna maansei khatna kage naimei ganv khou changkuam twna sw bam na kho twmei ta kariak ni tuang the. Kumna kasek ni kai tu nei bammei nunc phone rui na response sw sui mak ge ram e twna sa bammei ni kasek chumei zaeng rui na maansei khat tei nang bang lang bam tina ni thay mak ge, deng khat rui na message swmei ganv khou response sw gang mak ge sa tei thu taanv tin twna the twmei thay the. Aniu nunc na ni kum zaeng rui na group khou bammei khou kum rui na mei tuang president secretary na nang mak ge, aniu guay tuang group khou bammei guay khou kummei nangmei group khou ta how zay mei bammei kage naina bammei khang talou nuh guay tei group khou tei kachak patna ni response lou gay o twmei atuang request e. Thangc ku thi dai mei guay na ta. Thangc ku thi dai, alung sw bammei nunc guay, nunc guay khang katiuloumei lat sa khatni, akai tuang group hangloumei tuang history khatni aniu guay hu thangc lun chum cham chum cheng na taanc kai twmei tuang lat sa gaymei sa mei lou ta thangc ku the. Kumna tau tu kaganv makmei thei layna, tum katumna ta kaimei sw khou, kumna drama guay, drama party guay kaluai thei, kaganv gang laalou lou the. Yes, yes.